Hai guys, bengek 3 minggu, temenin aku yuk. Ngapain aja aku hari ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama aku, Lia Soraya. Kali ini aku lagi di UGD RSUMM. Dan ini kebetulan dapat yang di samping jendela, jadi nggak terlalu pengap. Video yang pertama itu proses aku diperiksa, terus ditensi, terus nggak ke video semuanya. Terus sebelum aku datang juga aku pakai ambulan tanpa suami, tanpa anak, karena anak sekolah, suami kerja, suami juga antar jemput anak, jadi biar sama-sama jalan aku ke rumah sakitnya diantar ambulan. Terus yang video kedua aku udah diuap, dan ternyata lama banget diuap itu. Untungnya aku bawa buku, jadinya aku sambil baca-baca buku. Selain kebiasaan dari SMP kalau kemana-mana itu bawa buku, dan setelah aku gak bisa jalan itu tuh di kursi roda dan menunggu kendaraan, menunggu ambulan, menunggu dokter, menunggu di poli, itu tuh hal yang menjenuhkan. Dan kalau dipakai buat HP-an tuh nggak enak gitu loh. Aku tuh malah kayak nggak dapet apa-apa kalau HP-an, tapi kalau aku baca buku aku tuh kayak dapet ide baru, dapet konsep baru, dapet quotes, dapet motivasi yang pokoknya tuh ternyata aku sedang membutuhkan itu gitu loh. Makanya aku kemana-mana tuh bawa buku. Even di HP tuh kita bisa dapatin segala informasi, dan semua buku juga udah ada yang versi e-booknya. Memang belum semua mungkin, tapi banyak buku yang udah ada versi e-booknya. But aku tuh lebih suka baca secara fisiknya gitu loh, daripada lewat layar. Kayak feelnya tuh lebih dapet gitu kalau menunggu sesuatu sambil baca buku daripada HP-an. Emang kadang aku butuh buat ngecek orderan yang masuk, terus setting pick up-nya, terus setting orderannya, update stok dan lain-lain, upload, tapi aku mau manage itu gitu. Jadi setiap aku keluar tuh aku kayak udah prepare, mendingan aku bawa buku daripada HP-an. Nah ini tuh diuap tuh hampir sejam ya guys ya. Awal-awal uapnya itu aku hirup tuh aku agak-agak pusing gitu, terus lama kelamaan udah mulai reda. Jadi ini tuh batuknya tuh udah 3 mingguan gitu. Aku udah minum obat, terus juga udah minta resep dokter, obatnya udah habis. Akhirnya aku putusin buat minta diuap di UGD ini, karena dulu 2016 aku pernah kayak gini juga, batuknya tuh lama banget. Dan setelah diuap itu enakan gitu loh. Tapi ternyata habis diuap ini kemarin tuh nggak langsung sembuh sih, enggak. Aku tetap harus minum obatnya, terus juga aku minum jahe kencur, tolak angin, ini itu, pokoknya berbagai cara aku lakuin biar aku tuh sembuh. Soalnya batuknya aja tuh capek banget. Kalian juga ngerasain gak sih batuk sampai menguras tenaga? Batuknya aja itu udah nggak nyaman gitu loh buat aktivitas, apalagi sampai sempat nafasku tuh tiap tarik nafas, hembus nafas itu bunyi dan sesek banget di dada. Makanya aku sampai pengen diuap ini biar cepet kelar gitu, nafasnya tuh lega gitu. Tapi ini juga sakit ini tuh bikin aku mikir, batuk aja tuh sesakit ini gitu, apalagi kalau sakaratul maut ya. Semoga kita punya amalan yang cukup dan nantinya husnul khatimah ya. Amin. Tuh kan videonya udah sampai sini aja. Aku tuh belum selesai nih, masih di UGD. Udah dilepas uapnya, tapi itu masih nunggu resep, nunggu administrasi. Mungkin karena aku disabilitas, daripada mondar-mandir jadi mereka bantuin gitu loh. Aku nunggunya juga lagi-lagi dengan membaca buku.
Nah, setelah keluar dari UGD, aku tahu diri itu juga bakal banyak banget orang yang keluar masuk UGD buat periksa. Jadinya aku turun aja ke kursi roda, terus aku ke farmasi. Ini udah selesai, obatnya udah ada di aku, tapi aku masih nunggu ambulan. Karena dari yang aku baca selama 1 jam di UGD tadi, aku mendapatkan beberapa inspirasi dan ide buat konten. Jadi aku tulis buat aku konsepin, yang nantinya aku eksekusi langsung kalau aku udah sembuh. Aku nulis-nulis apa yang sekiranya tadi tuh menjadi ide, tapi tadi aku belum tulis, makanya ini buru-buru aku tulis di note. BTW yang penasaran buku apa yang aku baca, ini dia bukunya, covernya. Kalau tahu judulnya dan covernya kayak gitu udah tahu kan pasti bukunya siapa. Dan yang penasaran apa isi tasku, aku videoin nanti ya. Ini aku lagi di luar, soalnya di dalam tuh panas banget, gak ada AC-nya. Di luar sini tuh anginnya kenceng banget, jadi dia tuh gak kepanasan gitu loh. Aku sambil nunggu ambulannya di sini kena angin, lihat orang lewat gitu kan. Yang biasanya aku cuma di dalam rumah, sekarang bisa di luar tuh aku puas-puasin lihat-lihat apa yang gak aku lihat. See you to the next video guys. Assalamualaikum.